Le bateau de luxe le plus grand au monde, l'Azam, a été lancé en 2013 et appartient à un membre de la famille royale émirienne. Avec une longueur impressionnante de 180 mètres, il dépasse tous ses concurrents dans le monde des yachts de luxe. Fait de matériaux de pointe et doté de diverses technologies avancées, l'Azam est non seulement un symbole de richesse, mais aussi un chef-d'œuvre d'ingénierie maritime. Son design intérieur, qui reflète le luxe ultime, a été réalisé par un célèbre designer, offrant des espaces de vie somptueux, une piscine, un spa et même un cinéma. Ce yacht incarne le summum du luxe sur les mers et représente une prouesse pour l'industrie nautique.